Bienvenidos al primer encuentro. Así suena Colombia Diversa. ¿Qué tal su café? Esto se va a manejar. A descargar la maleta, me voy a entrar a ustedes. A descargar la carreta. Agradeciendo pues la presencia y el apoyo de todos ustedes. Gracias a la administración municipal que se vinculó. Y así culminamos el primer día del gran encuentro cultural. Así suena Colombia Diversa con este pequeño compartir.